Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студи Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстон у цӕттӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта Уӕрӕсейы вице-премьер Виталий Муткоимӕ видеоконференцийы бастдзинады фӕрцы. Конференцийы ма архайдтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Радон фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕй бӕрнон кусджытӕ разыйӕ баззадысты. Виталий Муткойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы социалон объекттӕм, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕй хызт уой. Муниципалон скондты цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ паспорттӕ исыны уавӕр иннӕ регионты Цӕгат Ирыстоны хуызӕн хорз нӕу. Ис дзы райхалинаг фарстатӕ, бафиппайдта Виталий Мутко. Уазӕлттӕ цӕмӕй адӕмы ма бахъыгдарой, уый тыххӕй рахай кодтой 405 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ ӕрмӕст ног хъармгӕнӕнтӕ не сцӕттӕ кодтой, фӕлӕ дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй бындурон цалцӕггӕнинаг фондз фатерӕй къаддӕр кӕм уа, уыдон программӕйы аиуварс кӕндзысты. Уыимӕ фиддонтӕ чи бахаста, уыдонӕн сӕ закъонмӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ ратдзысты. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзурдзысты хицауадон ӕмбырды декабры. Программӕмӕ цы хӕдзӕрттӕ бахастой, уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзысты. Кӕд арӕзт ӕрцыдысты, фӕстаг хатт бындуронӕй цалцӕггонд кӕд уыдысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Программӕйы рӕдыдтытӕ дӕр рауад. Хатгай-иу хӕдзары цӕрын кӕй райдыдтой, уымӕй-иу аз фӕстӕдӕр бӕлвырдгонд ӕрцыд, ӕмӕ-иу уый аххосӕй хӕдзары цӕрджыты бындурон цалцӕгмӕ фондз-авд азы фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд. Цӕмӕй ахӕм уавӕр мауал сӕвзӕра, уый тыххӕй хӕдзӕртты уавӕрмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ис дзы, кӕлӕддзагыл кӕй банымадтой, ахӕм бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ, ӕмӕ уыдон программӕйы хыгъдӕй айсын хъӕуы, фӕнысан кодта артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег. 2010 азы пъланмӕ гӕсгӕ снысан кодтой 40 бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ дзы ӕппӕт хӕдзӕртты адристӕ нӕ бахаудзысты. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бындурон цалцӕджы программӕмӕ ӕппӕт адристӕ хаст кӕй не рцыдысты, уый. Зӕгъӕм, коммуналон фиддонтӕн ӕппындӕр кӕй не мбырд кӕнынц ӕхца, уый тыххӕй Алагиры районы фондз адрисы программӕйӕ фӕиппӕрд сты. Информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады инфраструктурӕйы райрӕзтыл Цӕгат Ирыстоны архайынц Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ. Сӕрмагондӕй Ӕрӕфы районы хӕхбӕсты цы дӕрддзӕф хъӕутӕ ис, уым. Ӕмбалад Мазаскайы ис ӕхсай зӕххы хайӕ фылдӕр. Ӕмбалады цӕрджыты фӕнды техникон прогрессимӕ ӕмдзу кӕнын. Уый тыххӕй сӕм уадзынц электрон тыхы телтӕ. Ӕрӕфы районы электрон тыхы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фыццаджыдӕр сӕвӕрдтой трансформаторон подстанцӕ. Иу километры дӕргъӕн арӕзт ӕрцыд электрон тыхдӕттӕн системӕ. Дыккаджы та заууат уавӕрмӕ цы телы хъӕдтӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй баивтой 500 метры. Ӕдӕппӕтӕй ныффидар кодтой 40 ног цӕджындзы, уыдоныл ауагътой изоляцигонд ног телтӕ. Цӕмӕй сӕрмагонд техникӕ ссӕуа Дыгургомы бӕрзӕндтӕм, уый тыххӕй бахъуыд бульдозеры ххуыс. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ӕрвылбон районмӕ бынӕттон цӕрджытӕ ӕрбахӕссынц сӕ курдиӕттӕ, цӕмӕй иннӕ ӕмбаладтӕм дӕр электрон тых бауадзой. Уыцы курдиӕттӕ дӕр бӕрнон кусджытӕ ӕнӕдзуаппӕй нӕ ныууадзынц. Энергетикты куысты фӕрцы дӕрддзӕф хъӕуты фӕзыны электрон тых, уыимӕ хъармдӕр, ӕрдзон газ кӕм нӕй, ахӕм уавӕры электрон тых у ӕцӕг удӕнцой. Мӕздӕджы электрон токӕй чи фӕцӕф, уыцы 12-аздзыд лӕппуйӕн йе нӕниздзинад хуыздӕр кӕны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сывӕллоны бинонтӕ. Ныр сывӕллон ис Мӕскуыйы Сперанскийы номыл рынчындоны. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕхимӕ рцыд, хиуӕтты дӕр базоны. Рынчындоны нырма уыдзӕн дзӕвгар рӕстӕг. Бахъӕудзӕн ын операци скӕнын дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууын дыккӕгӕм октябры. Дыууӕ скъоладзауы хъавдысты уӕзласӕн поезды вагоны сӕрмӕ схизын. Афтӕмӕй сӕ электрон ток ныццавта. Ӕвӕстиатӕй сӕ аластой Дзӕуджыхъӕуы рынчындонмӕ. Фӕстӕдӕр дохтыртӕ уынаффӕ рахастой, сывӕллӕттӕй тынгдӕр хъыгдӕр чи баййӕфта, уый Мӕскуымӕ Сперанскийы номыл рынчындонмӕ арвитын. Аластой йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады хӕдтӕхӕгӕй. Фӕндагыл йемӕ уыд дохтырты къорд. Алагиры дохтыртӕ скодтой, ныры онг кӕй никуы кодтой, ахӕм операци. Ныр рынчынӕн йӕ бон у йӕ къух змӕлын кӕнын. Ахӕм операцитӕ скодтой Уӕрӕсейы раззагдӕр клиникӕты. Фӕлӕ ирыстойнаг специалисттӕ дӕр фӕстейы лӕугӕ нӕ баззадысты. Сӕ куыст уымӕн ӕвдисӕн. Гатеты Барисӕн йе нӕниздзинад фӕцудыдта 30 азы размӕ. Авдаздзыдӕй бӕхӕй рахауд ӕмӕ йӕ къух ныццавта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстӕдӕр ӕмбарын райдыдта, йӕ бон йе нгуылдзты змӕлын кӕнын кӕй нӕу, уый. Уӕд бацагуырдта дохтырты ххуыс, фӕлӕ йын сӕ бон баххуыс кӕнын нӕ баци, йӕ цӕф куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы фехъуыста дохтыр Агънаты Артемы тыххӕй ӕмӕ йӕм фӕтагъд кодта. Уый нӕлгоймагӕн зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй йын скӕндзӕн операци ӕмӕ та йӕ бон кӕй суыдзӕн йӕ къухӕй змӕлын. Ӕмӕ ӕцӕг афтӕ рауад, операци йын скодтой Алагиры районы рынчындоны лӕвар. Фӕлӕ дохтыртӕ рынчынӕн фехъусын кодтой, реабилитаци ахсджиаг кӕй у, уый. Нӕ сӕмбӕрстон вообще дӕр, ӕндзыг мын уыдысты, афтӕ мӕ хус кӕнын байдыдтой, мӕ ныххус сты мӕм уӕд. Артем афтӕ ахӕм хорз операци скодта ӕмӕ уымӕн уже фыццаг операци мын скодта, импланттӕ мын сӕвӕрдта. Ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ мын сӕ ногӕй систой имплант, мӕ нинӕн къух сарӕзта ӕмӕ уже ме нгуылдз куыд куыста, афтӕ кусын байдыдтам. Хины тендопластика второй этап сарӕзтам ын аутотрансплантант, сӕвӕрдтам ӕй сухожильный каналы, ӕмӕ дзӕбӕх гас кӕны, хорз дӕнцӕг ӕвдисы. Дарддӕр дӕр махӕн дӕр уыдзӕнис нӕ бон ныфсджынӕй дӕр кусын, ӕндӕр рынчынтимӕ ахӕм хорз ӕвдисӕнтӕ нын куы уа, уӕд. Нӕ зӕрды ис афӕтӕн кӕнын нӕ кусӕн уавӕр, фылдӕр ахӕм операцитӕ кӕнын, бирӕ рынчынтӕ ис ахӕм ӕххуысы хъуаг чи сты. Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, нӕ республикӕйы ахӕм ӕххуыс кӕнынц, уый. Рынчын уӕвды ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы парахат кӕнынц. Ныридӕгӕн дзы рафыстой 16 милуаны. Афтӕмӕй специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг ӕвдисӕндартӕ тагъд нал хъӕудзысты. Ног хуызы сӕ уадзын райдыдтой фыццӕгӕм июлы 2017 азы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнын райдыдтой алы рынчындоны дӕр. Ныртӕккӕ электрон хуызы ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнынц Уӕрӕсейы медицинон уагдӕттӕн сӕ 75%. Куыстдӕттӕг адӕймӕгтӕн дӕр сӕ 51% рахызтысты электрон хуызмӕ. 70%-ӕй фылдӕр та сты фӕдзӕхстгонд адӕймӕгтӕ. Фӕдзӕхстады федералон службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчын уӕвыны ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы фылдӕр кӕм радтой, уыдоны хыгъды фыццаг бынӕттӕ иу ахсы Цӕгат Ирыстон, 92%-ӕй фылдӕр. 2010 азы бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ нымӕц 100% онг схызт. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ис фӕдзӕхстгонд цы адӕймӕгтӕ ӕрцыдысты, уыдоны нымӕцы электрон хуызы. Нӕ республикӕйы электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнынц алы рынчындоны иуӕй фӕстӕмӕ. Уым паддзахадон ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ирыстоны ис 48 куыстуаты рынчынтӕн, гӕххӕттытӕ йӕ бон кӕмӕн дӕттын рынчын гӕххӕттӕ уыдон. Се ппӕт дӕр кусынц махимӕ уыцы электрон гӕххӕттытӕ. Афтиддӕр иунӕг уый ФСБ. Уыдон хъуамӕ ма кусой махимӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр нӕ кусынц. Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕ ӕппӕт фыццаг хорздзинад скодтам кусӕг адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ рацӕу-бацу сын нал хъӕуы цӕуын уыцы гӕххӕттытӕм. Тынг зын куыст уыдис, куы райдыдтой кусын, уӕд, уымӕн ӕмӕ электронон фыст уат хъуамӕ скодтаиккой, ӕхца бафыстаиккой, уыцы программӕ сӕ компьютерты бакодтаиккой. Бирӕ куыст сын уыдис, фӕлӕ кусынц. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны Ӕрӕфы районы хъӕу Уӕхъӕц бахастой историкон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы хъӕуты хыгъдмӕ. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй ацы аз цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитетӕн рахай кӕндзысты 2 100 000 сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады радон ӕмбырды. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ раздӕр Уӕхъӕцы уыд 80 хӕдзарӕй фылдӕр. Уыдонӕй ма ныртӕккӕ хъӕуы баззад фараст. Уӕхъӕц кӕд равзӕрд, уый бӕлвырдгонд нӕу. Хъӕуы бӕстыхӕйтты архитектурӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахӕссӕн ис, алантӕ куы цардысты, уыцы рӕстӕгмӕ. Ахӕм цыртдзӕвӕнтӕй иу Мындзатты ӕмӕ Сакъоты мыггӕгты гӕнах. Уыимӕ ма хъӕуы астӕу цы дзӕппӕзтӕ ис, уыдон дӕр. Михайловскӕйы фӕзындзӕн ног амбулатори. Уыцы иу рӕстӕг дзы медицинон лӕггад кӕнӕн уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Михайловскӕйы амбулатори заууат уавӕры рагӕй ис, хъӕуы йӕ акалын. Йӕ бынаты фӕзындзӕн ног бӕстыхай. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2009 азы республикӕйы ног фелсырон пункттӕ саразынӕн рахай кӕндзысты 197 милуан сомы. Хӕдзар самал кӕнынӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты 34 бинонтӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ субсидиты хуызы. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады радон ӕмбырды фехъусын кодта регионы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймураз. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 42 милуан ӕмӕ 557 мин сомы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2019 азы хӕдзар самал кӕнынӕн субсидитӕ рахай кодтой 43 адӕймагӕн. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта нӕ республикӕйы, ахӕм нӕлгоймаджы. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг пъӕлицӕйы сӕрмагонд къорд районы хъӕутӕй иуы сбӕрӕг кодтой 16-аздзыд бынӕттон цӕрӕг нӕлгоймаджы. Уый республикӕмӕ сласта героин. Барадхъахъхъӕнджытӕ йӕ уайтагъд ӕрцахстой. Басгӕрсты рӕстӕг ӕм разынд ӕртӕ чырӕ телефоны, ӕхцайы фӕрӕзтӕ, банчы картӕтӕ, электрон барӕн, уыимӕ ма наркотикты тыхтон. Криминалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уый уыд героин, йӕ бӕрц 456 граммы. Фыдгӕнӕг йӕ аххосыл басаст. Нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. 12 ноябрӕй фӕстӕмӕ ВТБ банчы ипотекӕйы хуызы кредит райсӕн уыдзӕн азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай процентӕй. Ӕндӕр банктӕй ВТБ-мӕ рахизгӕйӕ та 9 процентӕй. ВТБ банчы лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕмӕн ахӕм фадатӕй спайда кӕнын къухы бафтдзӕн «Больше метров, ниже ставка», зӕгъгӕ, программӕйы руаджы. Банк ма ӕнтыстджынӕй архайы «Ипотека с господдержкой», зӕгъгӕ, программӕйы дӕр. Уый руаджы та кредит райсӕн ис 5 процентӕй. 2010 азы 10 мӕйы ӕмгъуыдмӕ банк ацы программӕмӕ гӕсгӕ кредиттӕ радта 11 000 курдиатмӕ гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй 31 миллиард сомы. 2010 азы 10 мӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ВТБ банк ипотекӕ радта 1 триллион ӕмӕ 63 милуан сомӕн. Парти Иугонд Уӕрӕсейы фыццаградон хайӕдты хсӕн фарон декабры сарӕзтой конкурс. Йӕ архайджытӕ равӕрдтой социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм проекттӕ. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ бахастой 6000 хъӕппӕрисы. Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы уыд 14 проекты. Дыууӕйӕн дзы саккаг кодтой гранттӕ. Се хсӕн Хуымӕллӕг ӕмӕ Ногиры хайӕдтӕ. Гранты фӕрӕзты руаджы Ногиры скъолайы сарӕзтой театралон студи ӕмӕ деревня мастеров, зӕгъгӕ, къордтӕ. Куыд ӕххӕст кӕнынц проект ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сабиты къухы, уый базонынмӕ Ногирмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы къорды сабитӕн ӕргом кӕнынц театралон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыр кӕнынц сценӕйыл хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ аив куыд дзурын хъӕуы, уый. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц ӕппӕт амынддзинӕдтӕ дӕр баххӕст кӕныныл. Ахуыр кӕнӕм нӕхи сценӕйыл куыд хъӕуы, нӕхи дарын, цыдӕриддӕр хъӕуы, залмӕ хӕссын ныхӕстӕ, уыдон иууылдӕр фӕкӕнӕм ахуыр. Ӕрбацыдтӕн ардӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ дзых ритмикӕ дзӕбӕх развивать кӕнӕм, цӕмӕй дзӕбӕх дзурӕм. Мах ӕвӕрдтам спектакль ӕртӕ голлагмӕ дзы. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ хъазыдысты уыцы спектаклы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй артист суон. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы театральный кружок. Театралон студийы цы сабитӕ архайынц, уыдонимӕ бакусыны тыххӕй фӕдзырдтой ирон театры актрисӕ Алхъасаты Мадинӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ артисттӕй хуыздӕр театралон дӕсныйады лыстӕг фӕзилӕнтӕ ничи зоны. Мадинӕ фыццаг хатт нӕ кусы сывӕллӕттимӕ. Алайнаг гимназы сабиты дӕр ӕмхиц кӕны театрмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕтты миддуне раргом кӕнын ацы студи стыр ӕххуыс у. Сабыргай райдыдтам инсценировкӕтӕ кӕнын Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл, стӕй ма райстам аргъау. Аргъау. Стыр театрӕн дӕр вӕййы стыр куыст, куыстыл нымад, уымӕн ӕмӕ уым алыхуызон сурӕттӕ ис. Уыцы сурӕттыл сывӕллӕттӕ архайынц сабыргай, сабыргай, къахдзӕф къахдзӕфы фӕдыл, фӕлӕ кусӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ рауайдзӕн нын цы сывӕрдтам нӕ разы, цы хӕстӕ, уыдон нӕ къухы бафтдзысты. Скъолайы театралон студи фӕзынд Тотраты Ларисӕйы проекты фӕлгӕты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы театралон студи саразын кӕддӕриддӕр йӕ бӕллиц уыд. Уыимӕ ма ацы аз театры азыл дӕр нымад у. Сывӕллоны миддуне ӕмӕ курдиат раргом кӕнынӕн театрӕй хуыздӕр ницы ис, фидарӕй хъуыды кӕны Тотраты Ларисӕ. Уыимӕ ма йӕ фӕнды, цӕмӕй сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр дзурой ӕмӕ йӕ ма рох кӕной. Проект дих у ӕртӕ хайыл. Йӕ фыццаг хай уыди, йӕ фыццаг хайӕн йӕ мидис йой мидӕги, цӕмӕй скъолайы сывӕллӕтты, кӕцыты фӕнды театралон кружокмӕ йодон ӕрӕмбырд кӕнӕм. Йодон ӕрӕмбырд кодтам. Йӕ иннӕ хай та уыдис йой, цӕмӕй скъолайы труды уроктӕ сывӕллӕттӕ сӕхи къухӕй цӕттӕ кӕной ӕрмӕг, кӕцы бахъӕудзӕнис сценӕйыл. Костюмтӕ, декорацитӕ, сӕ бон цас у, уыйбӕрц. Афтӕмӕй чызджытӕ хи къухтӕй аразынц кӕм гӕххӕттӕй, кӕм алыхуызон хъуымӕцтӕй дзаумӕттӕ, стӕй бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Кусынц, сӕ ахуыргӕнӕг та сӕм лӕмбынӕг цӕст дары. Ам та лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц хъӕдӕрмӕгыл зынгӕй нывӕфтыдтӕ кӕныныл, аразынц хӕдтӕхджытӕ, стӕй декорацитӕ дӕр. Мы работаем по программе проекта. Ам дӕр сывӕллӕттӕ кусынц проектмӕ гӕсгӕ. Ис нӕм театралон студи, стӕй деревня мастеров, зӕгъгӕ, хайад. Лӕппутӕ дзы кусынц хъӕдӕрмӕг ӕмӕ хъӕбӕр гӕххӕттытимӕ. Театралон постановкӕтӕн цыдӕриддӕр ӕрмӕг хъӕуы, уыдон нӕ сывӕллӕттӕ аразынц сӕхӕдӕг. Къорд сты 15 лӕппуйӕ, фӕндзӕм, ӕвдӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Стыр ахадындзинад кӕй хъуамӕ уа сывӕллӕттӕн ацы проектӕй, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Проект баххӕст кӕнын бантыст парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон проекты конкурсы руаджы. Ӕдӕппӕтӕй дзы Цӕгат Ирыстонӕй балӕвӕрдтой 14 проекты. Гранттӕ та дзы райстой дыууӕйӕ. Сӕ иу у Ногир. Проектыл бакусынӕн радих кодтой 160 000 сомы. Уый руаджы цалцӕггонд ӕрцыд скъолайы ӕмбырдаразӕн зал дӕр. Партии был объявлен грантовый проект. Для Партийы фыццаградон хайӕдтӕн расидтысты конкурс, цӕмӕй сын сӕ проекттӕ баххӕст кӕнынӕн дӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс цӕуа. Ӕппӕт уыцы проекттӕн дӕр ис социалон ахадындзинад. Уӕрӕсейы бирӕтӕ бацархайдтой ацы конкурсы. Ӕппӕт проектты автортӕ дӕр сты нӕ партийы уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй та гранттӕ райстой Хуымӕллӕг ӕмӕ Ногиры хайӕдтӕ. Ныфс нӕ ис, ам цы проекттыл кусынц, уыдон ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Дарддӕр дӕр сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы фылдӕр проекттӕ рӕза. Проектыл кусын райдыдтой сентябры. Ӕххӕстӕй кӕндзысты афӕдзы дӕргъы. Фӕлӕ сӕ ныфс ис, уымӕй дарддӕр дӕр кӕй ахӕсдзӕн, уымӕй. Фидӕны пълӕнттӕ егъау сты. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уал бакӕсут цыбыр рекламӕ, бирӕ нӕ цӕудзӕн, банхъӕлмӕ кӕсут. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуынц Хетӕгкаты Къостайы 160 азы номыл мадзӕлттӕ. Абон поэты хӕдзар-музейы уыд театралон равдыст «Къоста в письмах», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ равдыстой Къостайы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ азарыдысты адӕмон зарджытӕ. Ацы равдыстмӕ фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой мӕйы дӕргъы ӕмӕ сӕ къухы цы бафтыд, уый абон равдыстой зындгонд поэты сфӕлдыстадӕн уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдонӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм Къостайы 160 азы номыл мадзӕлттӕ Ирыстоны кӕй цӕудзысты азы кӕронмӕ, уый. Ацы аз Ирыстонӕн уыд кадджын аз, уымӕн ӕмӕ Къостайыл сыххӕст 160 азы. Йӕ бӕрӕгбон ын тынг кадджынӕй арвыстам, фӕлӕ ма нӕм уыдис иу кадджын бӕрӕгбон, нӕ музейыл сыххӕст дыууиссӕдз азы. Уый уыд дыууадӕсӕм октябры. Ӕмӕ октябры мӕй тынг ахъаз уыди алыхуызон мадзӕлттӕй, мероприятитӕй нӕ, ӕмӕ уыцы мероприяти мах рахастам абоны онгмӕ, мӕй фӕстӕ. Ӕмӕ йӕ снысан кодтам нӕ музейыл дыууиссӕдз азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй. Мах равдыстам Къостайы инсценировкӕ, йе мдзӕвгӕтӕ йын бакастыстӕм нӕ курсӕй. Бирӕ ӕрхъуыды кодтам, радзырдтам Къостайы тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы чидӕртӕ нӕ уыди абон, фӕлӕ кӕд ма нын бантыса, уӕд ма йӕ равдисдзыстӕм. Республикӕйы ветеранты хӕдзары сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы рӕбын немыцаг ӕфсӕддонты кӕй ныппырх кодтой, уыцы бонимӕ баст мадзал. Уазджыты йӕ чиныгимӕ «Осетия война у порога», зӕгъгӕ, базонгӕ кодта Газиты Фузӕ. Чиныджы равдыста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы рӕбын цы тох цыд, уый. Чиныг фысгӕйӕ пайда кодта музейы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ национ архивтӕй. Национ музейы кадджын наукон кусӕджы чиныг равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн, ӕхсӕнадон организацитӕн ӕмӕ хӕсты чи фӕмард, уыдоны хӕстӕджытӕн. Адӕймаг дис кӕны, цас равдыста хабӕрттӕ цыди ам Ирыстоны, уыцы тохдзинады, уыцы диссаджы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕрмӕст ӕфсӕддонтӕ нӕ, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ ирон уа, уырыссаг уа, цыфӕнды нацийӕ дӕр куы уа, уӕддӕр иумӕйаг тох кодтой, ӕмӕ уыцы тохы уӕлахиз уый тыххӕй фесты, ӕмӕ кӕрӕдзийы уарзтой, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кодтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ абоны цард дӕр уый мах тынг хъӕуы. Имӕ ма сабырдзинад тауджыты рӕнхъытӕм кадджын уавӕры райстой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзауты. Сабитӕ ард бахордтой, стӕй сын сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райуӕрстой. Хистӕртӕ та сын радзырдтой, куыд ахсджиаг у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын, уый. Абон мах ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй нӕ хистӕрты хъайтардзинӕдтӕ ма ферох кӕнӕм. Абон ам ис презентаци чиныгы. Уыцы чиныгы дӕр фыст ис нӕ хистӕрты хъайтардзинӕдтӕ. Абоны дзыллӕ хъуамӕ хъуыды кӕна сӕ хистӕртӕ цы хъайтардзинӕдтӕ равдыстой хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ цӕмӕй хӕссой сӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕ дзурой, ӕвдисой. Ӕдас цалх Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекци ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ скъоладзауты хсӕн расидтысты фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ зоныны конкурс. Нӕ районты конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд 11 командӕйы. Конкурс баст у «Безопасные качественные автомобильные дороги» национ проектимӕ. Конкурс сарӕзтой Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы. Скъоладзауты зонындзинӕдтӕн аргъ кодтой Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы инспектортӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады педагогтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ фӕндӕгтыл цӕуыны ӕгъдӕутты теорийӕ, тагъд медицинон ӕххуыс кӕнынӕй. Жюрийы уӕнгтӕ сӕ фӕлвӕрдтой велосипедтыл цӕуынӕй. Автоинспекцийы сӕрмагонд кӕрты скъоладзаутӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад машинӕйы раст цӕуынӕй, цӕлхдурты сӕрты хизынӕй, фӕндагыл цӕуыны ӕгъдӕуттӕ зонынӕй. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕн радтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Иры фарн хӕдахуыр дӕсныты сфӕлдыстадон конкурс райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Йӕ саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Ӕркаст архайынц сӕ курдиат раргом кӕнын кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр. Се хсӕн равзардзысты хуыздӕрты. Уыдонӕн фӕстӕдӕр фадат уыдзӕн республикон кӕронбӕттӕн концерты адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнын. Саккаг сын кӕндзысты хӕрзиуджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ныр та уал фыццаг къӕпхӕн ӕркаст. Абон ацыд Елхоты. Культурӕйы бынӕттон хӕдзармӕ ӕрбамбырд сты Кировы районы сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ аивадмӕ ӕмхиц чидӕриддӕр у, уыдон. Нӕ уацхӕссӕг къутӕртӕ Аидӕ дӕр уыди уым. Цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсут. Аивадуарзджытӕн ӕхсызгон бӕрӕгбон. Абон Елхоты культурӕйы галуаны сӕ курдиат равдыстой Кировы районы аивадуарзджытӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыстытӕ, уыимӕ азарыдысты. Сӕ сӕйрагдӕр нысан конкурсы республикон гала-концерты бацархайын ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Ацы конкурсы сӕйраг нысан у, цӕмӕй мах равзарӕм, аивад бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕмы. Хъӕуты цы курдиатджын адӕм ис, уыдоны дӕр. Алы районы дӕр ис, сӕ бон горӕтмӕ цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕ. Уыдонӕн ацы ӕркастыты дӕттӕм фадат, цӕмӕй сӕхи равдисой. Ацы ӕркаст арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамынды хъӕппӕрисӕй. Ацы конкурс арӕзт у хӕдахуыр адӕмы райрӕзты тыххӕй. Проект та йӕ тыхы бацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уый фарон расидтис, цӕмӕй алы районы дӕр равзарой аивадон архайджыты ӕмӕ сын саразой ахӕм конкурс. Ӕрвылаз алы районы дӕр арӕзт цӕуы сфӕлдыстадон ӕркаст Иры фарн. Нӕ культурӕйы министрад дӕр, стӕй адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзар мах аразӕм. Тынг разӕнгардӕй бацыдыстӕм уымӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы хъуыддаг аразӕм, уый фыццаджыдӕр уый у, цӕмӕй республикӕйы цы хӕдахуыр артисттӕ и, цы коллективтӕ и районты, уыдонӕн афтӕ дӕр зӕгъӕн, ныфс сын бауадзӕм сӕ царды, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст ӕркаст фестиваль нӕу, ам хуыздӕртӕ фыццаг бынат, дыккаг бынат, стӕй ӕртыккаг бынат чи рцахса, уыдонӕн нӕ республикӕйы хицауады номӕй лӕвӕрд цӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд премитӕ не сты, уыдон сӕйрагдӕр арӕзт цӕуынц, зӕгъӕм, коллективӕн кӕм дзаума, кӕм уӕлӕдарӕс, кӕм музыкалон инструмент, ома сын ӕххуыс уыдзысты сӕ коллективты куыст цӕмӕй рӕсугъддӕр цӕуа. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы конкурсы архайджытӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Болататы Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕхи хорз равдиса, уыимӕ рагагъоммӕ цӕттӕ уа ацы конкурсмӕ. Бонӕй зӕгъӕм, ӕхсӕвӕй-бонӕй ам стӕм, архайӕм, чи сывӕллӕттимӕ кусы, чи хистӕртимӕ кусы. Цал аивады къорд нӕм и, алы аивады къорды дӕр архайӕм. Аивад размӕ кӕнӕм. Абон ацы ркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕнгтӕ. Уыдон равзардзысты хуыздӕр архайджыты, цӕмӕй сӕ арвитой Дзӕуджыхъӕуы гала-концертмӕ. Уӕнгты хсӕн жюри разамонӕг Цӕриаты Валерий, проекты разамонӕг нӕ республикӕйы аивады сгуыхт кусӕг Битарты Ларисӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт артист Булацаты Таймураз, нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусӕг Мамыхъуаты Людмилӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Абон ам цы архайджытӕ бацархайдтой, уыдонӕн дарддӕр сӕ бон уыдзӕн сӕхи Дзӕуджыхъӕуы гала-концерты равдисын. Уыимӕ ма уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдоны фӕрцы сфӕлдыстадон къордтӕ райсдзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕ сӕ аивадон равдыстытӕн. Къутӕрты Айдӕг Гаглойты Сергей ахӕм хабӕртты. Нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стӕлфтавел ӕмӕ социалон хызӕгты. Стаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.